suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa awqankichu kan wawqillaykuna pallaykuna. Kaynata chaykaramuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales nisqantakama. Chay willanakuychik, willanakuychik qichwachapi riki qichwa rimaqkunapaq mana mistipichu riki único programa wawqillaykuna pallaykuna qichwa rimayninchikpi. Chaynaqa a ver maschata kayta upallaykachisunchik, a ver siempre bullachasqa, creo que ahícito, ahícito, listo. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kaqayrikiña kaypiña kachkan programallanchik willakuykunata qhipirikuykuspa riki. Bien, willakuykuna riki wawqillaykuna pallaykuna, pero mana willakuyman yaykuchkaspa kunantaqa riki, kunantaqa Día de la Aviación Peruana nisqaku riki, Día de la Aviación Peruana, José Abelardo Quiñones, chay guerra karqa manachum kay Ecuadorwan chaypi riki pay manaña riki atirqañachu ima ruwakuyta perdichkarani avionchantin pasakuykusqa riki chay naman riki chay avionkuna bombardeanankuman riki batería nispa sutinchanku riki chayman pasakuykusqa y chaypitaq riki tuqyarurqa y chay bateriantin chaywan riki kay Ecuador perderqa riki wawqillaykuna panchallaykuna. Y mana chayllachu sino kunantaq riki Día de la Primavera o Día de la Juventud y de la Juventud wakinqa ninku solamente Día de la Primavera, primavera llankuna wakani mana Día de la Juventud. Hay kay primaverata wawqillaykuna pallaykuna, primero primaveramantaqa rimaykusunchik. Imaynam sutinchanchik porque primavera ninanqa waytanan killa, waytanan punchawkuna, waytanan nisunchik estación nispa, son tawa estacionkuna, primavera, verano, otoño, invierno. Primavera waytanan, plantakuna wiñana, tarpuna killa, verano ñataq riki rupay killa y otoño ñataq riki chaki killa, o sea lliw llapa qurapas, plantapas ima tarpukuypas chakinña. Invierno chiri killa, ña chiri killata riki aviarunchikña wawqillaykuna panichallaykuna. Manaña riki ñuqanchikñachu kay chiri killa, kunanqa ña primaveraman yaykunchik, incluso kay Senami manachu kay pasaq killakunapi chirillamantaña willawachkarqanchik chiri yaykukamuchkan ola de frío, ola de frío, bomba polar nispakuna, llumpay chiri nispa, kunanqa manaña. Senamipas willakuyta chayachimuchkan ima nispaña rupaymi hamukuchkan ola de calor, ola de calor, ya primer ola, segundo, chayña anki manaraq riki chay rupay tiempopiraqchu, veranopi chay rupay tiempo ten como kay lamar quchanchikta riki rupan waspikamuspan riki ya paratañataq riki kay ñuqanchik lawman apamun riki yanqaña para riki y kay costañataq rupakun riki rupakun. Imayna manka timpuchiptiki maqtachata waspikun, chayna waspikamun chiri yakuqa riki nadachayta waspin timpuq yakumi maqtachata riki waspikun chay puyukuna huntakamun chaymi chay veranopi riki nisyu para. Ñuqanchik para killa ninchiktaq mana verano ninchikchu wawqillaykuna pallaykuna riki. Pero kunan nichkanchik estamos en primavera, para qallariy killa. Y chawpi napiña kachkanchik entre solsticio de invierno y solsticio de verano. Ima chay solsticio chaypim riki chay cambiakun clima. Solsticio inviernoman chayaramus chaypim chay karunchakuy, kay inti karunchakuy riki tukupayman chayan. Chaymantaq kaqlla kutirimun, es un ciclo ninku, es un ciclo. Kutirimun riki, entonces kunan entre verano, verano, perdón, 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 entre invierno y verano, entre invierno y verano chawpipi kachkanchik kay primaverapi, chawpipi. Entre verano y invierno, porque invierno, verano, invierno, verano chay solsticio riki wawqillaykuna pallaykuna, imayna chay solsticio, o sea, canton ninan riki, canton. Entonces, entre invierno y verano es primavera. Entre Verano e invierno chaypiñataq otoño. Huklaw rikaw huklaw. Y más que nada ñuqanchik rikaw wawqillaykuna pallaykuna kaykunata festejanchik, porque estamos en el trópico, trópico. Iskay kachkan chay tropicokuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Iskaylla, mana mana achkachu riki aw. Chawpipim kachkan wawqillaykuna pallaykuna Ecuador o línea ecuatorial, mana kay Ecuador llaqtachu, sino línea ecuatorial. Chay línea ecuatorial nisqanmi rakichkan polo norte, polo surta riki aw. Aw, o parte sur y parte norte. Ñuqanchik kachkanchik surpi wawqillaykuna pallaykuna. Kay Ecuador llaqta, vecinonchik Ecuador llaqta, chaypim chay chawpintam pasachkan kay Quito Ecuadorpim chaypim kachkan centro de la tierra. Y seguramente kunan wawqillaykuna pallaykuna chawpipi kachkan, huk punchawmi chawpi natinmi mana ni llantuypas kanchu chay centro de la tierra ninku chay Ecuador. Mana ni llantuypas kanchu, kay ñuqanchik lawpiñataqmi llantuyqa siempre kanqa rupaypiqa chawpi punchaw rupayta ni llantuypas kanchu, paqway llantuypas chinkan. ¿Por qué? Imaynanpi? Porque centro de la tierra ninku rikaw. Chaymanta urayman sur, chaymanta hanayman norte. Y ñuqanchik kachkanchik exactamente, mana exactamente, sino que yaqa cerca kachkanchik kay trópico del Capricornio nisqam chay trópicokunapas kachkan rikaw, parte tropical. Chay trópico Capricornio chaykama kachkan kay huk huk estación, chaymanta más uraymanqa, chaymanta más uraymanqa ya es círculo polar antártico. Aw, chay trópico Cáncerta pasar norte lawpiña kachkan trópico de Cáncer, justo kay México chayninta pasachkan rikaw. Trópico Cáncer chaypiñataq riki chayta pasarun hinaspa norte lawñataq, por ejemplo, Alaska, Canadá, Groenlandia nin chaykunañataq círculo polar ártico. Entonces chayna kachkan kay pacha riki rakinasqa, entonces kay círculo polar ártico y círculo polar antártico chaypiqa siempre chiri wawqi, chiri, rankachu yaku chaypiqa tikasqa kachkan yaqa na urqu hinakuna, urqu machu machu urqukuna chay lasta kakuchkan rankachusqa wawqillaykuna pallaykuna. Mientras kay trópico Capricornio entre trópico del Cáncer chay chawpipiñataq riki siempre kay permanentemente kay clima mana llumpayta cambiakunchu. Mana llumpayta cambiakunchu kay iskaynin trópico trópico chawpipi. Mientras kay línea ecuatorial chay chay hanaynin uraynin chayñataqmi wawqillaykuna pallaykuna es cálido. Chaypiqa qunilla mana llumpayta chirinchu nitaq llumpayta quninchu. Kay línea ecuatorial chay cierto tramokama mana kanchu ni llumpay chiri ni llumpay quni. Y chay justamente kay Ecuador, Colombia, Venezuela paykuna qunichallapi wawqillaykuna qunichallapi. Watantin watantin qunichallapi mana paykunaqa kay ñuqanchik hinachu sufrinku porque kay trópico Cáncermanta hanayman y trópico de Capricorniomanta urayman llumpay chiri y llumpay rupay chay kan riki llumpay rupay rupaspaqa rupanqa chirispaqa chirinqa son climas ima niswantaq este fuertes, fuerte climakuna. Cambios drásticos nisqan chaymi ñuqanchik como trópico Capricornioman cercachkanchik anki Chile más chay chaypiqa tarikuchkan pero igual Chile vecino kachkan chawpipi kachkan chaw entre Chile y Ecuador rikaw. Entonces chawpipi kachkanchik ñuqanchik entre trópico latitud cero línea ecuatorial y trópico Capricornio chaypi kachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Y como chawpipi kachkanchik chayriki kay Ayacucho, Huancayo chaymanta uray lawman más chiri sinti aw kay centro chaymiki ninku riki Perú centro, centromanta norte lawman ya huk clima wawqi clima chay climallanta qhawarisunchik. Kay centromanta kay uray lawman kachkan riki aw clima bastante variante aw más chirinan. Por ejemplo, kay norte lawman Amazonas, Lambayeque, Piura, Tumbes, chaykunapiqa quni niq wawqillaykuna quni mana paykunaqa llumpay chiritaqa riqsinkuchu. Tumbes Piura ya paykunaqa astawanña, paykunapaqqa hasta mana kay ñuqanchik law hinachu hasta nankuna desiertonkupas aw desierto kay ñuqanchik law kay costaman riusunchik ajo ajo wak norte lawmanqa ay na riki aw tumpa humedad kan hinaptin pastochakunapas kan lamar patankunapi tu pasto pasto qura qura y más allin kawsak mana kay ñuqanchik lawpi hinachu ñuqanchik lawñataq chaki aw chaki. Nuyuspaq nuyurun nisyuta, chakispaq chakirun nisyutataq aw. Kunan por ejemplo chaki killamanta ya nuyu killam yaykusunchik chayraq parakuna chayraq qhawakachamuchkan hinaptinqa riki yaykusunchik kay para paranan tiempoman chay riki chayraq qurachakunapas verdeamunqa plantachakunapas es eso wawqillaykuna pallaykuna quizás chaykunata mana pasaq programakunapi rimarqanchikchu riki chaymi chay riki cambio de estación riki kay Ecuadormanta kay uray lawman más rupay kanqa y ña riki kay Ecuadormanta hanay lawmanqa más rupay kanan kunanqa chirimanña yaykuchkanku chaymiki peliculakunata rikunkichik Navidad hinaptin paykunaqa lasta chawpipi Navidadta festejanku aw ñuqanchikñataq rupaypi Navidadta festejanchik aw para parapi mana tupanchu riki aw mana tupanchu porque kay pacha riki rakinasqa kachkan huk línea ecuatorial chay norte lawman huk clima sur lawman huk clima ñuqanchik yaykuchkanchik veranoman paykuna yaykuchkanku otoñoman cosecha tiempomi yaykuchkanku kay México, este, Estados Unidos, kay Americamanta rimatinchik aw manaña rimasunchu Europa chaykuna Europa chaykunapas igual cosechaman yaykuchkanku Rusia chaykunapas cosechaman yaykuchkanku wawqillaykuna pallaykuna porque paykuna kachkanku chay trópico del cáncer nisqanpim riki ya y kay uray lawmanñataq riki chaki tiempomanta yaku tiempoman yaku tiempoman mana tiempomanchu tiempoqa riki quniri yaku tiempochi riki chayman riki yaykuchkanchik wawqillaykuna pallaykuna y pues son pues, parte de la naturaleza pues chayna riki a veces ñuqanchik pantanku riki pantan ñuqanchik primaverami yaykuchkanchik lliw enteron kay planeta Tierra nisqanpichik primaverami yaykuchkan no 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 ñuqapas a veces chaynata piensaq kani puntakunata riki porque a veces hay noticiakunapi uyarinchik primaverami yaykuchkanchik nispa quizás kay norte lawpi ya inviernoman yaykuchkanku ñuqanchikñataq quninanman yaykuchkanchik hanaypi chirinanman ñuqanchik quninanman ya imaynanpitaq chay chaymi chay primavera rimarunchikña primaveramanta imaynanpi día de la juventud justamente kay tiempopimi que urpichakunapas wawqillaykuna pallaykuna ña parischakunkuña purun uywachakunapas parischakunkuña hinaptinmi kay noviembre, diciembre chaykunapaqqa ña qisachakunqakuña y enero, febrero chaypiqa ya pawakachachkanqa nachakunaña rikaw mallquchakunaña rikaw urpichakunapas y tukuy rikchaq uywachakunapas porque aprovechanku kay purun uywachakuna nisunchikyá alton pawaq pampan puriqkunapas incluso hasta sisichakunapas ña kay tiempoqa riki ña wasichakuyman qisachakuymanña yaykuchkanku riki wawqillaykuna parischakuyman primero aw claro wasichakunapaq qisachakunapaq primero parischakuy riki aw paris paris palomita entonces chaynapi riki aw como tukuy imapas kaqlla riki verdearimuchkan chay riki día de la juventud nispa sutinchaykunkutaq riki aw día de la juventud. Jovenkunapa punchawnin wayta tiempo, waytacha sipaschakuna ninchu waytachakuna nispami kaw chayllaraq na waytachakuna sisachkan chayna sipaschakuna rikaw mientras chay wayta ya puqunqaña ya waytaqa ya machuyachkasqañam ya nanqaña muyachan lluqsinqaña chay simillachan ninchikmi chay muyachan ña qispimunqaña, ya payachkanña. Entonces chayqa riki ya manaña riki igualñachu riki, mientras sipaskuna chayllaraq chay botonchallapiqa ya están su adolescentes, adolescentes jóvenes, chaymi chay justamente chay sutinchasqa riki wawqillaykuna, panillaykuna riki como Día de la Juventud, Juventud wawqillaykuna kay Perú suyunchikpi riki cada 23 de septiembre. Entonces kunan riki warmakuna incluso rinku riki Vinchos llaqtanchikta maqtachata riki huntaykunku warmakuna, creo que han ido de Mariscal o mayqinkunaman riykunkupas riki igual huk lawkunamanpas maymi paseanakunaman kunanqa justamente kunan kachkan martes, martes maraq tuparamunpas, pero como es Día de la Juventud ya todos los warmakuna primaria, secundaria lluqsinku paseaq wawqillaykuna, panichallaykuna paseamuchkanku riki, incluso carrokuna hatinakun empresakuna riki, kay Huamangamanta chay llapa ruta ninchik chaykuna riki, lliw lluqsin llaqtanchikkunaman chay paseamuchkanku warmakuna riki wawqillaykuna pallaykuna, justo kay Día de la Juventud riki, chayta riki kunan kay Perú suyunchikpi celebranchik, aunque Día de la Juventud huk lawkunapi huk fechakunapitaqma celebranku. Por ejemplo, Día Internacional de la Juventud es 12 de agosto, pasaron ya, ni chaytaq yuyanchikpaschu. 12 de agostotaq kunan kay 23 de septiembretaraq suyanchik, Día de la Primavera, Día de la Juventud, chaytaq suyanchik ñuqanchik festejananchikpaq. Este 12 de agostota pitaq yuyan, es Día Internacional de la Juventud. Y bueno, huk lawkunapiqa festejanku punchawkunapitaq ya, huk punchawkunapitaq cada llaqtakunapi riki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, entonces damos feliz día de la juventud, de la primavera, sipaskunapaq, jovenkunapaq riki, a veces warmanchikkuna riki kunan lluqsiykullanku paseaq, y ari tenemos bastante fans juvenil wawqillaykuna, warmakuna achkam kay programanchikta uyarinku. Saludo para todas las promociones principalmente, ¿no? Saluditos para para colegio de Vinchos, ¿no? San Martín, chayñataq riki de Qochapampa, masqa riki San Martín, chay riki masta como capitalpi kasqanrayku riki, wakiq colegiokunapi chay warmakuna promocionninkunata mana ancha riqsinchikchu, nitaq riki quizás qamkuna uyariwankichik, mana quizás riqsiwankichikchu, sino uyaylla uyarinkichik ikullayta, mana riki riqsinakunchikchu riki. Pero tenemos bastante fans en la juventud kay kichwapi riki uyarichkanku kay programanchikta. Así que feliz día para todos los jóvenes, punchaw nikichik kasqanrayku. Siempre maypipas paseaq rina riki kay punchawkunapiqa puriq rina, chaymanta hamuchkan día los enamorados, chayqa riki febrero killapiña, chayqa riki París, París palomitakuna, kunanqa riki día de la juventud, para todo aquel que se sienta joven, aunque machuña payaña kaspapas, ya ñuqaqa jovenchallaraq kachkani, warmachallaraq kachkani, ancha qamkunapapas igual, feliz día riki llapaykichikpaq. Bien, kaymanta lluqsirisunchik, wawqillaykuna pallaykuna, nispa willakuykunaman yaykusunchik, kunan riki kay willakuy chayarimun, ari qayna punchawtaq riki carrontin riki, carrontin qaqata ripukusqa, 200 chankariyta, 2 cuadra ninchik, chaynata chankariyta pasakusqa riki kay Huancavelica lawpi, wak distrito Huandopi wawqillaykuna pallaykuna. Kaytataq aparichkarqa riki tayta Jacinto Crispín Quispe, 63 watayuq, payta riki chay qaqapiña tarirunku kawsachkaqta wawqillaykuna pallaykuna, milagro ninku riki, antes mana wañukusqachu, chaysi riki imaynanpi astawan kawsachkaqta hurqurunku, porque ay mismolla riki musyarurqaku chay wichiykusqanta hinaspa riki auxiliarqaku chaynapi. A veces riki mana apura auxiliaykusqataqmi huk lawkunapiqa wañukunku riki, mana pipas musyaptinqa. Chaymanta riki comisariamanta riki, chay comisaría de Huando paykuna pawarispan riki yanapasqaku, agentes de de emergencias paykuna yanapasqaku centro de saludman riki apallarqaku kay tayta lesionta riki aunque graves chay heridankuna nin riki kay clínica Rebagliati de Huancayo chaymansi trasladanku riki wawqillaykuna panllaykuna. Mas rimari riki mas rimari mana chayllachu kay yunkapipas wawqillaykuna pallaykuna yunkapipas aunque kay fotoqa manam yunkapachu pero igual riki churaykamunchik kay Tutumbaro chaypipas chaqaya chay autowan camioneta riki wawqillaykuna pallaykuna chocarullasqaku. Auto camioneta chaypi riki accidente tránsito pasakurun riki wawqillaykuna pallaykunaqa. Más bien kaypi riki qhawaykullasunchik riki hasta fotontataqma churaramunku kaypi. A ver si lo ponemos, a ver un poquito, a ver si audio también. Reydanpis wischusqa. Waklaw carro wischurachkan. Ahí está camioneta. Está camioneta. Muyurusqa wak huknin hinañataq kaypi azul niq o azul petróleo kanpas colornin yanaman hinam parecekuchkan wakpas igual ruedantapas wischukurusqaraq. Y mana antes puytikurusqachu wawqillaykuna pallaykuna chay accidente pasakurun riki kay Tutumbaro lawpiña ya ukupiña wawqillaykuna pallaykuna ukupiña riki Ceja Selva ninkuña chay Tutumbaro chay bajaykuspaqa chaymanñam chayaykullanchik riki chaypi kay accidente pasakurusqa wawqillaykuna panchillaykuna. Chaynallataq chaynallataq wawqillaykuna pallaykuna huk accidentepas pasakurun riki kay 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 foto misaq chay accidentepaña aunque Tutumbaro niqraq kaypi kachkasqa un poquito vamos a ver huk law huk lawmanmi pasarusqanchik riki. Bien, entonces ahorita vamos a colocar ahora sí. Bueno, kay accidente pasakurun riki Huaura nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna Huaurapi. Kay bus, bus músico apakachaq, o sea chay musicakunapa, o sea chay orquestapa nisunchik ya, paykunapa carron riki, carron apasqan carro, la gran banda Perú Armonía nisqan, huk mana chay Armonía 10 sino es otra banda, la gran banda Perú Armonía, porque chay piriki purirqaku tukapakuq paykuna chaqaya kay Huaurapi wawqillaykuna pallaykuna accidenteta ruwarullasqa riki y chay carropi risqa riki 25 tukapakuqkuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay despiste nisqallanta riki rurarun kay Panamericana Norte nisqanpi kilómetro 174. Paykuna riki kay Huamantanga Wari nisqanpi, Wari qari norte law, chaypi riki tukapakamurqaku, chaymanta kutimuchkarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay Huaral nisqanpi chay Huaral linukunachik paykuna chaypi riki llaqtanku y hasta waka Warikamaraq rirqaku Huamantanga nisqanmaraq riki tukapakuq y chay tukapakusqanmanta kutimusqankupi kay carrochallanku accidentakurun wawqillaykuna panchallaykuna. Kay carronku siriruptin riki siriruptin. Y manas ancha wañuy kanchu, lo más importante wawqillaykuna pallaykuna mana wañuy kanchu. Musikukunas masqa kirisqakunalla lluqsirunku riki. Y directora o director de la banda Percy James Asensios paypas igual kirisqa tarikullachkan, mana gravechu, pero sí kirisqa. Y chayñataq riki pay risqa Churichanpiwan aw 8 watachayuqlla aw churichanpas hatirachik aw hatira riki chay tocapakuq riptin riki aw ñuqapas risaq nispa Romer, Romer y Clever Ramírez Rojas, Romer y Clever iskay kasqa wawqichaykuna panichaykuna Romer y Clever Ramírez Rojas paykunata riki hospitalman apanku wawqillaykuna panillaykuna. Kunan riki mana yachakunchu imaynanpi chay carro puytikururqa, puñuysanchu puytirachirqa chofer chay carrota, icha frenochu vaciakururqa, chukarurqachu o chukaytachu munarqa hinaptinchu chay ama chukarunanpaq qiwirurqa timonte chay puytikururqa, pero es nichkanku riki chayqa taqwichakunaraqmi kachkan nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chiki musicokunapas achkam accidentakunku, haykataq musiconchikkuna accidentakun wawqillaykuna pallaykuna. As musicokuna tukuy tuta tocanku riki hinaspa ahí mismo riki chay en cuanto tukuykun mana chaypi puñunankurayku samanankurayku carronchik kachkanmi hakuchik nispa kutichimunku carro carrollapas riki puñuysan riki kutimun chaynapi chay accidentekuna riki porque musicokuna mana puñu kayna carroyuqkunaqa puñuyta yachankuchu. Paykunaqa imam tukusqan hora hampukunku riki tutapas punchawpas ima horapas kachun igual hampukunku carro propio. Chaymiki samachakuna riki samachakuna chay mana hotelkunapi gastanankurayku chay ruwanku riki pero etapas chaymi chay consecuencias nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna. Otro accidente mallay mama, manaña kayqa accidenteñachu manaña accidentekuna chaykamalla riki aunque kachkanraq más pero huk law llaqtakunapi riki kayñataq riki kay carretera Machu Picchu, acceso Machu Picchu chaypi igual kachkan protesta wawqillaykuna. Ña rimarqanchikña qayninpa chay tren purinankunatapas bloquearurqaku pero chaytaqa ña solucionarurqakuña riki parlarirqaku Ministerio de Culturapiwan solucionasunmi ya negociasun nispa riki chaypi amacharunkuña chaytaqa ña normalidadmanña chay turismokuna yaykuchkarqa pero kunan huktawan yaykuykun riki wawqillaykuna pallaykuna. Así que desde qayna punchawmanta, qayna punchaw 22 de septiembre, kay Cuscopi kaqkuna kunan ruwachkan paro de 48 horas. Pero manaña chay turismo kusamantañachu, manaña, manaña kunan chay turismotañachu kitanku, sino contra el INEI wawqillaykuna, pallaykuna. INEIpa contranpi kay protesta kachkan mallay mama. INEIta mana munachkankuchu, Chay Instituto Nacional de Estadística e Informática chay censo ruraqya. Anchay censopa contranpiya wawqillaykuna pallaykuna kay paro de 48 o sea iskay punchaw, qayna punchaw y kunan punchaw paro paqarin manaña riki. Maypi chay parota ruwachkanku en Anta y Convención el Cusco, Convención el Cusco y Anta. Antaqa riki kay Cuscoman justo yaykuna chay altonmi riki chaymi chay Anta y kay Convencionñataqmi kay Machu Picchupa kanan kay Yunkalawa, incluso kay San Panchopa chimpan Pichari paykunapas Convención Cuscoman pertenecenku riki. No sé kay Pichari lawkunapi parota rurarqakuchu manachus wak lawkupiqa, pero ichaqa riki wak law capitalninpi riki rurasqaku chay parota y como Anta Antanta pasan carrokuna kay Machu Picchuman trenpas chayninta pasan y chaypi justamente chay bloqueo karun hinaptin wawqillaykuna turistakunapas huk lawchantaña richik manam kanchu nispa huk lawninkunataña rinanku turistakunapas wawqillaykuna pallaykuna. Chaypis afectasqa kachkan lugares turísticos como Laguna de Humantay, Nevado de Salcantay, chaykunaman rina ñankunatapas bloquearunku wawqillaykuna pallaykuna. INEI aclaran riki kay censoqa fines estadísticos, no modifica límites territoriales. Imaynanpi porque chay INEI pananpi chiki chay papelchanpi chiki aw richkan riki aw huk law zonakuna riki mana sumaq sutinchasqa. Y nisunchik riki aw kay Linda lawpi kaqkuna riki aw huk llaqtapa sutinwan rikurirun riki aw como si mayqin llaqtawan tuparachisunchik tupachinanchikpaq. hina kanchu. Como ahí está, nisunchik ya kay rancha riki, aw rancha. Como si rancha pertenecenman kay Socosman, chayna riki, aw. Pero mana en realidad ranchaq Socosman pertenecenchu, sino Huamangamanmiki. Pero chay INEIpa makinpiqa Socosman pertenecen nintaqsa. Entonces pantarunku seguramente, mana riki chay base de datos nisqanta sumaqtachu qawanku. Es cierto, ¿no? INEI es parte estadística, pero también INEIpa contranpiqa ña ruwaykunchikñamiki hasta protestakunatapas, haykata protestata ruwanchik, aw. Porque es politizado, aw. Aunque es dato estadístico, pero es politizado, es estadísticas, pues, ¿no? Entonces chayrayku. Pero kaypiñataq riki chay sutichata riki pantarunku, hinaptin riki mana ñuqaykuqa chaymanchu perteneceku kay lawman, chayta riki willanakurunku ya INEIqa kayna pantamuchkanña seguramente entre Anta y Convención riki, aw. Zonas de Anta, seguramente Convención pericorieron, y zonas de Convención Anta pericorieron, posiblemente, chayna mana chay partechata aclaramanchikchu, pero más o menos chayna territorialmente nichkan riki, aw. O sea, Antaman chay llaqta pertenecen, niriki manam chay papelninkupiqa nichkan riki, aw, Convención nispa. Y Convencionman pertenece, kay papelninkupiqa nichkan chay INEIpa papelninkupi Anta nispa. Entonces, chaynapi chay protesta wawqillaykuna pallaykuna piñakuchkanku llaqtakuna, no, nosotros pertenecemos Anta, no somos Convención. Convención, nosotros pertenecemos Convención, no somos Anta. Chaymanta riki problema rurakurunku, ese es pues ya problema de INEI riki, aw. Chaymiki sumaqta riki chay territorialmente chay kachkan riki, aw. Mapakuna riki, aw, ahí está, pues. Incluso aw kachkan planokuna, hay catastros, aw, catastro rural. Chaykunata sumaqta qhawaykuspa chayta ruwanmanku karqa. Huchankumi chay INEIpa wawqillaykuna, aunque paykuna aclaranña. Riki, paykuna piensachkan riki chay lindata modificaron nispa. Ñuqanchiktaqa huk law llaqtamanña churaruwasqanchik nispa riki, aw, chayna llaqta riki chaynata riki yuyaymanarun, aw. Aw, huk llaqtayuq kanchikqa, pero huk llaqtayuqñataq kaypiqa kachkasqanchik. ¿Qué ha pasado? ¿Qué ha pasado con INEI? Mejor le hacemos protesta. Protestaronku riki wawqillaykuna qayna punchaw y kunan punchaw, aunque ña kunan punchaw riki tukuparunña, aunque INEI nichkan riki, aw. Ñuqaykuqa chay demarcación territorial nisqantaqa manam ruraymankuchu, chay qillqaqchiki pantarun ya. Pero no, pues INEI, INEI hinaspaqa chay datos estadísticos nikichikpas fallanqamiki. Así que no hay garantía en este INEI, pues chaynapiqa. Por ejemplo, nisunchik llaqtanchikmanta, Vinchospa llaqtankunata riki, vecino llaqtaman quykunqa. Ya, y dato estadísticosta Vinchosmanta hurquyta munani, ya tiene pues sesgo, sesgo ninku riki chay fallasqata riki, ya tiene pues sesgo. Como ya tiene sesgo, los datos ya no coinciden. Pues. Mistisqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna, ma rimari chayñataq Limapi tanto, tanto kay problema por tema de extorsión. Nichkarqanchik riki, siempre kay programanchikpi kay problemakuna llumpay mirakurusqanmanta Limapi mana yachanapaq hinañachu. Hasta negociochayki kan hinaptinpas cada rato suwaraq, asaltanteraq, extorsionadoraq. Yaykuykamus qhipikuchkanku, apakusuchkanku chaymi Limapiq tindakunapas todo rejasqallaña. Boticakunapas todo rejao, punkuchalla nachallantaña, uchkuchalla riqa, ukuchallamantaña atendemusunki. Chay restaurantekunaq munay, mana munay punkunta kichankuraq riki, pero igual hay asaltos, de todo, extorsión. Chay carroyuqkunatapas wañuchichkanku, choferkunata, empresakunatapas kañaykarinku, total. Y kay wata qallariypi ni institución educativakunapas ni escaparqachu wawqillaykuna pallaykuna, ni institución educativapas. Nachu hasta institución educativakunapas principalmente privado, ni estatal, estatalkunatapas obligasqa pagachiypa, pero principalmente privados, entonces wakiqkuna yaykuykunku riki chay clases virtual nisqanman. Pagaway tantota, pagaway tantota nis mañakuykunku rikaw director chay institución educativa munay, mana munay riki wichqan. Mana chayqa bombatam kay institucionniykipi tuqyarachisaqku nispa. Ahora es el colmo de los colmos, wawqillaykuna pallaykuna, maykamaya kay rikunqa kay kay problema. Kunan hasta uña warmakunatapas extorsionachkankuña wawqillaykuna pallaykuna. Chay promocionkuna, promoción de sexto grado, por ejemplo, no escapan. Y promociones, wawqillaykuna, hasta promocionkunatapas, hayka watachayuqtaq promocionpi kachkanku, son 11 años, 12 añitos, son pequeñitos, ¿no? Porque a ver, suqta watanmanta primaria hayka watanpi tukunqa, son 12 años, wakinqa quizás tupacharunpas 11 años chayqa o 13. Generalmente 12 años, pero está en los, entre los 11, 12, 13 años. Chay promoción kachkan. Ima huchayuqma chay warmakunaq wawqillaykuna pallaykuna kay extorsionanankupaq. Ima huchayuqma. Chay extorsión yaykurun hasta promocionmanpas wawqillaykuna pallaykuna. A ver, promoción, pagawanaykichik 1000 soles. Ya, por promocionar. Y fiestaykichik kanqa, qawachkanchik kanqaña. Promoción siempre fiesta ruwakunku, rikaw, fiesta de promoción. Como a ver su fiesta de promoción. Ya chay promoción ama imapas pasasunaykichikpaq pagachawanaykichik. Aytapas wawqillay kay papeltaraq dejaykusqaku kay tuñaykasunchik mas hatunta. Kaypi kachkan papel, dinamita, dos dinamitas kaylaw waklaw y su cuchillo, a cuchillunpas yawarllaña wawqillaykuna pallaykuna. Qawachkankichikchu? ¿Ah? Kaypi ni mana ni chay extorsionador ni qillqakuyllatapas yachanchu kay nichkan. Los de esa promoción sexto de Ciro Caraballo 2025. Chay nichkan. Los de esa promoción, aunque bueno, a buen entender pocas palabras ninchik imayna qillqasqa kaptinpas, pero kaypi imaynanta chay promocionpi kaqkuna, promoción de Ciro Caraballo 2025, sexto D. Qamkunapaqmi kay mensaje nispas padre familiakunaman mandaron wawqillaykuna pallaykuna mensajeta. Pagawayku qullqita 1000 soles ya, qamkuna kankichik tanto sus promociones. Cada uno tienen que pagar su 30 solcitos. Ya, y tantos estudiantes, por lo tanto, ya, chay 1000 solesman haypachinkichik. Fiestaykichik punchaw ñuqayku cuidasaykiku, pero tienen que pagar otro 1000 soles más. Manachum pagawankiku hukaqnin warmam wañusqa rikurirunqa nisparaq wawqillaykuna pallaykuna. Incluso amenazanraq warmakunata ya yachaniku maypi chaypi yachasqaykichikta, pikunam chay padre familiakuna. O sea, ¿qué tal wawqillaykuna pallaykuna kay delincuencia kay Limapi chayakurun? Y justamente huchayuqpitaq gobierno, pues wawqillaykuna pallaykuna chaqa nichkanchik ña hayka kutitañataq gobierno. Pero ninkichikchiki, no, puntamanta hamun, sí, está bien. Pero kay gobiernowanmi astawan mirakurun kay Congreso leykunatapas paykunapaq riki derechaykapun beneficiakunankupaq. Chay organización criminal chaykunatapas chinkachinku wawqillaykuna pallaykuna. Warmakunaqa como warma paykuna ilusión nin rikaw despedikunankupaq última vez rikunakusunchik colegiopiqa cada uno diferentes colegios nispanku wawqillaykuna nichkanku. Incluso imaynatay chay imaynataya chay WhatsApp ninkupa numeronkutapas chay extorsionadorkuna conseguikunku. Chaysi chay warmakunaman o tayta mamankuman riki mandarunku chay WhatsAppnintakama, ahí está, kay justamente kay foto. Los de esa promoción de sexto D, sexto D marqa. En realidad kaypi nichkan mana Caraballo, nichkan mana Carballo, pero claro, no se entiende, pero kay kay promocionqa promoción de Caraballo. Institución Educativa Ciro Alegría, sexto D. Paykunatan chay extorsionachkasqa wawqillaykuna paykuna Limapi. Kay extorsionadores. Así que tienen que pagar su 2000 solcitos. Uno por estar en promoción, otro para hacer su fiesta de promoción. Cuidasayki con fiesta ruwaptikichikqa riki pagachaykuwaptikiku nisparaq. Pipas maypas imata ruwasuyta munasunkichik ya chaypi ay cuidasaykiku nisparaq. ¿Ah? Así está Lima wawqillaykuna pallaykuna. Chay Caraballopa riki Lima miku wawqillaykuna pallaykuna huk lawchuma. ¿Ah? Claro, mana Lima centrochu, sino chay canton rikaw. ¿Ah? Alumno de sexto D. ¿Ah? Hinaspa amenazachkanraq wawqillaykuna, amam policiaman willankichikchu nispa. Pero ña publicasqaña a través de internet, ña publicasqaña a través de diferentes medios de comunicación, por ejemplo, kay imapim publicasqa kachkan en Perú 21, ya está en periódico ya, Perú 21. ¿Ah? Ima nichkan chaypi, amam policiaman willankichikchu. Si policiaman willaykunkichik, ya huchayuq karunkichik. Wañurachisaqkum huk warmata chay salonnikichikpi kaqta nisparaq. ¿Ah? Y chay promocionta fiestata ruwakuchkan, manachum pagan kaynanpataqa nichkan, manachum pagawankiku justo fiestata ruwankichik rikaw, fiestata ruwachkaptikichikmi chay chawpikichikpi dinamitata tuqyarachisaqku. ¿Ah? Chaynapi llapaykichik chaypi wañunaykichikpaq nisparaq wawqillaykuna pallaykuna. Anki policiaman willarunkichik, na policía cuidasunkichik, policiantinmi wañunkichik chaypi llapachaykichik. Porque chay chawpipim bombata churaykusaqku. ¿Ah? Incluso kaypi sumaqchata ninku, ¿ah? Riqsinikum pim qusayki, pim churiyki, pim taytayki, pim wawqiyki, pim ñañayki nisparaq. Kunan quwanaykiku 1000 soles, o sea, cada uno 30 solcitos. A ver, hayka warmaya kachkan chaypi rikaw, en 1000 soles entre 30 kananpaq. A ver, vamos a sumar, mejor dicho, restar, entre 30. Hay un aproximado de 33, 34 alumnos. Chaypi kachkan 34 alumnos, wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi 34 alumnos kachkankichik chay sexto DP. Cada uno 30 solcitos son 1000 soles. ¿Ah? ¿Qué tal extorsionador, wawqillaykuna pallaykuna? ¿Ah? Y kunan padre familiakuna kunan kachkanku llakipi, waqasqa. Ya no quieren participar ni en promoción ya. Porque cualquier momento, riki wawqillaykuna pallaykuna, puede ser, puede sufrir atentado, warmaña wawqillaykuna pallaykuna. Bien, kaykama riki kay parte kachkanraq mas rimarinanchikpaq. Ah, kachkanraqmi apurachwan kurichaykusunchik. Asaltantes wawqillayku, asaltantepas wawqillaykuna pallaykuna kay Pampachiri nisqanpi kay Andahuaylaspi seguramente policiakuna asaltantekuna aw. Kay Pampachiri Andahuaylaspi wak sector Alaylla nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna huk uji carropi riki asaltasqaku, incluso riki kay Toyota moderno, Toyota Fortuner. chayta riki sayarachisqaku hinaspan chaypi imachankutapas apakapusqaku wawqillaykuna pallaykuna chay bajamuychik bajamuychik nispa pampapiraq sirichispanku riki taqwichakurqaku hinaspanku munay munayta riki imam tarisqankuta riki apakurqaku wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kaypi nichkan riki chay carro asaltaq carropas riki asaltaq carropatapas placanta riki antes yuyasqaku placa rodaje M4W 129, así que este carro es de asaltantes wawqillaykuna pallaykuna placa M4W. Chay carrota rikukullankichik chay chay puriqta, ese es un de asaltantes M4W 129. Incluso sutin riki quizás kay suwasqa carropas kakun a Joselito Molocho Lizana, natural de Chiclayo, ya ves, suwasqa carrom chay sutilla. Suwaramunku Chiclayomanta hinaspa riki asaltachkanku kay llaqtanchikkunapiñataq. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna mari mari kay programallanchikpi chaynallataq kay panichanchikta riki, aunque panichanchikmantaqa mana rimanachu karqa, pero igual pay riki carropi rimasqa riki serranos, cholos nispa chay metropolitanopi riki, justo chay rimachkaqta grabarullanku, chayta kamas publicaramunku, hinatinmi lliw tukuyta tratachkanku kay panichanchikta wawqillaykuna pallaykuna, incluso pay riki ña cortaron ña chay redes sociales nintapas, Facebook, ni YouTube, Instagram, no sé, imakunayqa kurqa TikTok, chaytapas lliwsi borraron riki manchakuymanta, porque todo rikchaq insultota riki chaskillan, paymi kasqa riki Ale Carmen Alejandra Argumedo wawqillaykuna pallaykuna, Carmen Alejandra Argumedo, ya. Racista o imaninmi chay insultos racistas ancha chayqa insultos racistas nisqanta pay kachakuykurqa riki, seguramente chay punchaw rabiasqa riki imawanchik rabiaramurqa hinaspa pasajerokunawan pagakururqa o kaqnin pasajerochu rabiaykachirqapas imaynata riki cholos, llamas, kayna, wakna nispa tukuyta rimasqa riki chayta grabaron kunanqa riki hasta Ministerio de Cultura presentaykuña denuncianta ya Fiscalía ña riki llamkachkanña Fiscalía de Derechos Humanos paykuna igual investigación preliminar, pero kay jovenkuna mana pampachaykunchu kay panichanchikta. Kay panichanchik riki mestiza mana riki criollachu mana riki payqa neto españolpa churinchu, es como cualquier persona, pero kay redes socialespim hasta ayllunkunapa lliw fotontapas datos ninkunatapas lliw publicaramunku wawqillaykuna pallaykuna paymi maman, paymi papan, paymi tiyun, paymi wawan, wawanpas kasqa huk qharicha, paymi wawan, paymi turin, paymi ñañan, paymi tiyan. Achkallay achka fotota publicaramusqaku wawqillaykuna pallaykuna, hinaspa riki ya pinqayman churachkanku riki incluso denuncia policial kasqa pay riki yachasqaña huk huk runawan machu runawan 20 añoschallanmanta riki qhariman laqakuykusqa 38 watayuq qhariman y chay riki wawakurusqa riki chay wawachantin riki seguramente maltratochu imaya karqa hinaspa riki ayqikusqa riki chay wawachanta apakuykuspa ayqikusqa y seguramente kayna allin sipascha riki kuyapas sipascham uyanman hinaqa cuerponman hinaqa riki riqsinakurqa Alianza Lima incluso deportetapas kay internetpi riki nasqa riki publicasqa riki como kasqa riki ima ninkun chay kaypi kaqkunata había sido un tiktoker pues no, tiktoker o kay creador digital chay chay riki kasqa wawqillaykuna pallaykuna, incluso deporteta riki kay Alianza Limapaq riki comentarista kasqa chaypi riki payqa allinllataña riki chay pachankunawan churak, pero llapa chayta publicaramunku, incluso tiene dos denuncias policiales wawqillaykuna pallaykuna kay panichanchik, uno es por abandono de hogar, chay punta wasinta riki chay machu runawan uywanakurqa y chaymanta riki chinkakurusqa riki, tiene su denuncia por abandono de hogar y huk denuncianpas kachkan riki sinka kasqankumanta y todito han publicado kay panchanchikta mana perdonachkankuchu kay redes socialespim incluso videonkunapas kakuchkan yanqaña wawqillaykuna pallaykuna kay Alejandrapa de todo le están haciendo, así que hay que cuidarse wawqillaykuna, hay que cuidarse. Kaytaq imaynam rimarichkanchik porque manam rimanaychu karqa paymanta ni paytapas criticanichu, claro, ha tenido su momento débil, rabianpi riki rimakacharqa imatapas hina chaynachu kan imaynaya quizá hina chayna warmipas kakuq, no sé, quién sabe, bueno, cada uno hiñunwan riki wawqillaykuna pallaykuna, pero grabarachikun riki y chay kunanqa riki hasta chaqay chay redes socialespipas llamkapachakusqa riki y chaymantapas ña qarqurunkuña hasta como kay sumaq sipascha hinaspa riki rurasqa videokunatapas empresakunawan como Pollería Norquis, Pollería Norquistapas promocionasqa igual Pollería Norquispas nin huk kutichallatam payta contrataykurqaniku promocionawanankupaq ya nos deslindamos, total se han deslindado kay panchanchik ya imayna vidapi kachkan riki. Imaynam kayta nichkanchik, solamente hay que tener cuidado wawqillaykuna pallaykuna con nuestros comentarios, hay que tener bastante cuidado riki chay con los insultos raciales, con todos esos comentarios negativos wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki qayna punchaw rimachkarqanchik justo hora asllaña kachkan y justo qayna punchaw horanchik tukururqa riki mama Delia Espinosata riki qarqurunku qarqurunku kay Junta Nacional Justicia riki suspendieron suqta killapaq hinata ahí mismo riki kay kay fiscal de la nación riki kitanakunku interino hinas kunanqa huktaña nombraykunku hinatinsi según rimayman hina mana pipas asumiyta munasqachu wawqillaykuna pallaykuna kay cargota. Ni Pablo Sánchez ni Zoraida Ábalos mana asumiyta munasqachu porque manchakuchkanku con congresota. Como congresota manchakunku hinaspa mana asumiyta munasqaku ya más tranquilo kakuchkanchik kunan nispa riki. Chaymi riki churayta munarqaku kay mama Patricia Benavedesta. Y bueno, mana Patricia Benavedestapas nombrankuchu, pero kunan nombrarunku riki al a este cuello blanco, wawqillaykuna pallaykuna, Tomás Galvez, cuellos blancos. Es amiguito y compadre de César Inostroza, de los cuellos blancos, chay kachkan grabasqakuna kay redes socialespi purikuchkan grabasqakuna rika hermanito, hermanito nispa parlakusqanku chaqa purikuchkan redes socialespi wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay mama fiscal, ex fiscal nisunña kunanqa, ex fiscal Delia Espinosa justo qarquchkanku, justo presentachkan huk denunciata wawqillaykuna panillaykuna. Anulación del partido de Mama Keiko Fujimori. Chayta presentaykuruspan pasakun wawqichallay pachallay. Fiscalía justo chaypi nombraykun chaqay Antarupa partiduntapas anularqaku kayna kasupi. Chaqaya chay Refash Particip chaynata Basutana paykunapapas igual, paykunapas chaqay Refat Partici y Bausata paykuna riki chay ilegalidad de Fuerza Popular chayta presentaykurunku. Imaynam tayta Antaurupata anularurqaku chay inscripcionninta igualito hay que anular de Keiko Fujimori su partido nichkanku. Chaymi kuna Keiko Fujimoristakuna maqta rabiasqa kachkanku hasta ña kunanqa mama Delia Espinosataqa ni rikuytapas munankuñachu ahí mismuchalla kitarunku chay policía cuidanantapas wawqilla porque fiscalkunataq cuidan policía rika ahí mismo kitarunku kamas fiscalía manta manaraqpas hurquchkankuchu ña kitachkankuña mientras chay Benavides ninkupatañataqmi que mana wawqillaykuna paykuna paypataqa riki amaraq hasta kimsa killaraqmi cuidanan nispakunaraqmi kimsa killaraq cuidachinku. Claro kikinkupataq chayna como es parte del gobierno, pero chay herenciata apakun kay Delia Espinosa, ¿no? Huk parte así, huk parte riki kusikuy wakiqkunapa wawqillaykuna pallaykuna ayta Refach Partini y Batusana paykuna riki chay ilegalidad de Fuerza Popular nisqanta presentaykaramunku y chayta hapiykurun hinaspan mama Delia Espinosa riki chaqay kay Fuerza Popular nirika tumpaykun riki, incluso mana chaylla sino grupo Resistencia, grupo Resistencia pues pertenecen kay Fuerza Popularman. Chaykunata riki suma sumaqta riki kay mama Delia Espinosa preparaykusqa kay Fuerza Popularpa contranpi, involucrado con este con Resistencia, kaqay kaynata waknata rimanku total riki wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Entonces ojalá ya, ojalá ya wawqillaykuna pallaykuna kay Poder Judicialpa makinpiña kachkan rikaw. Hayka presentaykurqaku justamente a las 12 horas del 18 de septiembre, hayninpa 18 llata, chay presentayku justo Deliata riki hurquchkanku prácticamente jueves, juevesllata riki kay pasakuchkan, kay pasaq semanallatami kay Deliata hurquchkanku y paypa riki chay kamasllataq presentachkan manaraq chay fiscaliamanta hurquchkaptinku. Chaychusmi yacharqaku kay documento presentana hinaptin riki ejecutakurqaku ahí mismo, pero Delia Espinosa ganaron rika, justo manaraq lluqsichaykuchkaspa, manaraq chay Junta Nacional ripukuyña nispa niykuchkaptinku presentaron, astawan chaywan riki qhariyarunku mama Deliallataq wawqillaykuna panchallaykuna timi kunan Marta Moyano akiqkuna, incluso Rospigliosi riki maqta piñasqa kakuchkanku. Pero nichkantaq rikaw kay lenguaje violento antidemocráticotaqa kay Rospigliosi, kay Barbarán y wakiqkunapas rimanmi. Entonces igualito Antaro, Antaro manachu nimaq fusilamos, vamos a fusilar a los fuki ima a los este no, a los presi delincuentes, kunan chay rimay tukurunña rikaw. Vamos a fusilar a los presi delincuentes, vamos a fusilar al presidente. Chayllam rimakuynin karqa riki kay Antauropa, chay justo rimasqanmantam chay partidunta riki anularapunku. Igual kunan riki anulachkanku wawqillaykuna pallaykuna kay Fujimorismopata. Ahí sus integrantes, kay Barbarán, Rospigliosi, puntataq más joven kaspaqa kay Fujimorismopa contranpi karqa. Machuyasqanman hina kunanqa defensor del Fujimorismo wawqillaykuna pallaykuna. Defensor del Fujimorismo. Incluso pronunciamiento karon desde primera kunan actual premier Arana paypas niykaram imaynama mama Delia Espinosaqa kay Fujimorismo chinkananpaqqa presentaykunqaqa documentotaqa no puede ser, no, manam chayqa allinchu chayqa kay con pronunciamientopis kachkan chaypi nichkan riki manam riki fiscaliaqa políticamente utilizanapaqchu nispa. Pero paykunataq chaytaqa utilizachkanku. Pero ya paykuna mana cuentata qukunchu riki, oh ya qunqakunku riki, no sé imaya yaykurunkupas kunan kay politiconchik llapa runa chiqap rimaymanmi chiqap imapas kayninkutam qhawachikuchkanku, incluso personajes internacionales, gobiernos interna igual kay gobiernonchikkunapas llaqtanchikpi kaqkunapas. Huk tiempoman yaykurunchik manañam pinqakuy kanñachu total puntataqa manchachakuqraqmi ima ninqa ahora no interesa. Imatapas rimachunku con tal que o imayna haykaynapas kachun con talpi ñuqapa nisqaymi valen nispa. Entonces kunan Aranatapas acusachkanku qamqa chay neutralidad nisqantam qamqa takichkanki nispa jurado electoral especial ña Eduardo Aranatapas acusachkanña. Está rompiendo este neutralidad porque kaytaqa Jurado Nacional de Eleccionesmi qawanan. Kaytaqa qawanan Poder Judicialmi, qamkunaqa manam chaytaqa ruwanaykichikchu porque imaynanpima a ver huk partido politicota acusanku hinaptinqa ninqakuqa es antidemocrático nispaqa. Manam chaytaqa ruwananchu nispaqa. Pero tayta Antauropata presenta hinaptin festejarqaku allinmi, allinmi, ese pues mucho pues llumpayta rimaq riki kay preso delincuentenchikkunata wañuchiypi, wañuchiyllapi chayllamanta rimakun. Y kunan Fujimorismota anulayta munanku, uf, maqta rabiaypi kakuchkanku wawqillaykuna paykuna, incluso kaqay mama Keiko riki apoyo internacional riki partidoytam anulayta munachkanku nispa wawqillaykuna pallaykuna, pero paykunataq movilizachkanku chay Corte Interamericana de Derechos Humanosmanta retirakunanchikpaqpas. ¿Ah? Entonces, mana chayllachu, Marta Moyano, Marta y Moyano nin rikaw, anularunkichik, incluso Keiko Fujimori anularunkichik partido hinaptinqa va a salir miles en marcha nispa rika marchaman lluqsiykamusaqku miles, pero ari redes socialespi lluqsimuchkanmi milesmi lluqsimusaqku marchaman, pero para festejar nintaq. Festejanaykupaqmi ñuqaykuqa lluqsimusaqku, manam Fuerza Popular defendinaykupaqchu nispa ña contestachkankuña kayta riki wawqillaykuna pallaykuna. Antauro, Antauro también ahí metió su cuchara. Antauro presentaykun Poder Judicialman. Sichu mana Fuerza Popularta qamkuna anulankichikchu como mama Delia Espinosapa presentasqanman hina, hinaspaqa kutichipuwaychikyá ñuqapa partidoytapas. Partidoyta kay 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 motivowan nispa wichqaruwankichik. Y Keiko Fujimoripas igualito ruwachkan riki y partidonpas ruwachkan. Por lo tanto, igualmi kachkaniku. Manachu anulayta munankichik Fuerza Popular, kutichipuwaychik ya partidoyta nichkantaq kaypi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, chayta Antauro yaykurun chay marika kayta nichkaraña wawqillaykuna pallaykuna ama Antaurota hurqumankuchu karqa kaywanqa riki paykunam chay antecedente nisqanta mayqin partidopas sea de Fuerza Popular, de mayqin partidopas anulasqa kananpaq ñam sapinchachkankuña, tarpuchkanku nispa nirqani. Porque es un antecedente, pues antecedente, justamente chay antecedentewanmiki kay mama Delia Espinosa presentachkan. Kaykuna, kaykuna, kaykuna motivo karqa Antauro Humalapa partidon anulanapaq. Por lo tanto, kay Fuerza Popular cumple los mismos requisitos anulanapaq niykun. Y Antauropas kunan churachaykamuntaq huk rimaychanta rikaw, huk rumichanta chuqachaykamun. Poder Judicial kutichipuway partidoyta mana Fuerza Popularta anulayta munaspaqa. Así están las cosas, wawqillaykuna pallaykuna, una guerra, aunque ña rimari kachkaña, pero este no está fuente confirmado. A Jurado Nacional de Elecciones decide cancelar inscripción de Fuerza Popular nispa churaykamunkuña, pero esto no está confirmado. Ojalá ya wawqillaykuna pallaykuna, ojalá ya kay noticia kanman chiqap. Ari maskachkarqani wawqillaykuna pallaykuna, kay willakuyta riki pakachkanku, pakachkanku imaynanpi imaynanpi porque mana riki yachayta yachananchikta munachkankuchu rika y todos los medios de comunicación chay prensa mermelera riki wawqillaykuna pallaykuna pakachkan kay willakuyta rika como partido político. Arkunalla maskaykusunchik mana kachkanchu, por ejemplo, ni una publicación hace 5 días, hace 4 días, hace 3, chayllalla kachkan mana kunan kay publicación lluqsimunchu nin La República, nin Perú 21, ni El Bu, ni Infobae, ni ni YouTube, nada wawqillaykuna pallaykuna ari hayninpa kay presentaykurqaku hinaptinqa rimaylla, rimaylla, rimaylla. Tapi Infobae publicaykaramun, Delia Espinosa pide declarar ilegal a Fuerza Popular. Gobierno viola neutralidad al defender a Fuerza Popular. Fiscal, Facebook fiscal pide anular a Fuerza Popular. Chaykunalla kachkan publicación wawqillaykuna pallaykuna. Fuerza Popular waqapakuchkan rechazachkan chay denunciata nichkanñataq. ¿Ya? Chaykunalla kachkan publicasqa wawqillaykuna pallaykuna, pero huk lawchapim tarirunchik kay Jurado Nacional de Elecciones ñam decidiykunña chay Fuerza Popular anulasqa kananpaq, igual que de partido de Antauro. Ojalá, ojalá wawqillaykuna pallaykuna, ojalá ya chayna kanman, Hinaptin eso riki ciertopas festejarusunpas rikaw kay protestakuna tukurunqa ciertota kay Fuerza Popular partidota anularuptinkuqa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Y allí se viene grandes noticias, si es que ciertota riki kay Fuerza Popularta anularuptinkuqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, kay kamalla riki rimarininchik, justo horapas kamasalla tupaykamun, aunque ya son 12 minutos, ya 9 con 12 minutos, pero Ña tukupayninman chayaykullanchikña wawqillaykuna pallaykuna. Ojalá riki anularunman kay Fuerza Popularta Antauro partidonta hina. Chay antauristakunapas kusisqa kachkanmanku Antaurumanta qallaykuspa rikaw chullinchakllawan tusunman, ahí está pues. ¿Ah? Imapaqma chay tarpurunku chay chay anulación amamiki Antauro partidonta anulanmankuchu karqa, amami anulanmankuchu karqa. Tinqa igual que con Castillo, pues Castillowan kicharunku investigacionta, entonces chay investigación riki mama Boluartetapas qatichkan, aunque este kay Tribunal Constitucional Tribunal Constitucional defendichkantaq rikaw. Bueno, ñam chaykuna tukuq hinaña kachkan wawqillaykuna pallaykuna, ñam punchawpas mastaña cortakamuchkan poco a poco. Ripukullani.